أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. takbir. Allahu Akbar. يا آل بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي ففرجوا كربي. يا آل بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي ففرجوا كربي. ما دمت بين يديكم فالخنا مددي وسكيز وجرة البيحاء يا سندي. على بيت النبي السيد العربي لهم ملكت يدي السعد من خدمه ما دمت خادمكم والبسط حالي والأفراح ضوء يدي. أنا بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي تغيب الله عني وجهكم أبدا حتى يطيب بكم عيشي إلى الأبد. يا أهل بيت النبي السيد العربي لكم ملك اليد ففرجوا ربي. أنا الفقير إليكم والغني بكم. أنا الفقير إليكم والغني بكم وليس لي بعدكم حرص على أحد. أنا بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي ففرجوا كربي. يا آل بيت النبي السيد العربي لكم ملك يدي ففرجوا كربي. أنا الفقير إليكم والغني بكم. أنا الفقير إليكم والغني بكم وليس لي بعدكم حرص على أحد. يا آل بيت النبي السيد العربي لكم أنا الفقير إليكم والغني بكم. أنا الفقير إليكم والغني بكم وليس لي بعدكم حرص على أحد. يا أهل بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي ففرجوا كربي. يا أهل بيت النبي السيد العربي لكم مددت
Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jam 10.30 baru kita mulai. Luar biasa hebatnya. Ini saya beri salam tadi, tidak dengar yang jawab salam. Apa enggak dengar suara saya di sini? Sekali lagi, biar yang jelas semangat kita sambut Chinese New Year nih. Harus lebih kuat salamnya daripada dentuman bunga api. Fa uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innallaha witrun yuhibbu witran. Allah itu ganjil. Allah senang yang ganjil-ganjil. Biar saya sampaikan salam yang ketiga, karena salam itu merupakan doa. Siapa yang bosan dengan doa yang merupakan salam, salam itu saling kita mendoakan kesejahteraan, saling kita mendoakan keselamatan, saling kita mendoakan kebahagiaan yang diajarkan oleh Sayyiduna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari siapa yang mengajar Nabi? Siapa guru besar Nabi? Allah Subhanahu wa taala yang mengajarkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka barang siapa yang menyampaikan salam dan menjawab salam itu, artinya dia telah mengikut jalur yang telah Allah Subhanahu wa taala tentukan, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka saya sampaikan salam yang ketiga biar lebih semangat lagi untuk kita saling mengungkapkan kesejahteraan, keselamatan. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ini makin kuat bukan pasal marah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia, atas rahmat, atas keinginan, atas kudrah irada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berkumpul pada malam ini atas undangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya bilang atas undangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kalau seandainya Rasulullah tidak mengundang kita, maka kita tidak akan pernah berada di majlis di mana kita menyampaikan selawat kepada Rasul. Kenapa saya bilang begitu? Karena sesungguhnya selawat dan salam kita kepada Rasulullah SAW itu sesungguhnya memang Rasulullah menginginkan. Rasulullah ingin diri kita dekat dengannya. Karena orang yang mendekatkan diri kepada Rasulullah pasti akan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kalau tidak diundang oleh Rasulullah, maka nescaya Allah Subhanahu wa taala tidak akan bukakan jalan-jalannya. Man salaka tariqun ila rahmah. Barang siapa yang membuka jalan-jalan menuju kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala karena memberikan selawat dan salam kepada Rasulullah, di situ adalah majlis yang penuh dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan Rasulullah itu sendiri merupakan nabi rahmah, rahmatan lil alamin. Allah sendiri yang mengungkapkan apa dia? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sesungguhnya aku tidak mengutuskan kamu hai Muhammad, melainkan itu sebagai rahmat untuk seluruh alam. Bukan hanya alam manusia, alam jin, alam malaikat, alam langit, alam dunia, alam akhirat, hatta di yaumil mahsyar. Para nabi, para rasul, semuanya mencari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena beliau adalah rahmat bagi seluruh alam. Jadi orang yang hadir di dalam majlis Rasulullah SAW ini adalah orang yang berada dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau memang Rasulullah tidak menginginkan diri kita berada di sini, artinya kita akan disekat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak jumpa tariqun min turuq ila rahmah,
kita tak jumpa jalan-jalan menuju kepada jalan-jalannya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Allah blok, Allah sekat. Kalau Allah sudah sekat, kita cari pun kita tidak akan jumpa. Artinya Allah tidak mau kita dekat dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa begitu? Karena datang kemurkaannya. Kenapa datang kemurkaannya? Disebabkan sudah sampai teguran Allah Subhanahu wa taala, maksiat, kebatilan, kezaliman, kemungkaran, leka, lalai dengan perintah Allah masih kita lanjutkan. Itu yang buat timbulnya marah Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah tutup jalan-jalan menuju kebaikan, yang nampak cuma jalan-jalan keburukan. Jadi orang yang semua hadir di sini berbahagialah. Kenapa? Kita telah dibukakan jalan oleh Allah Subhanahu wa taala menuju kepada jalan-jalan kebahagiaan. Jalan-jalan menuju kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Semoga malam ini, malam seterusnya, setiap hari kita melangkah kepada kebaikan. Kita melangkah semakin dekat diri kepada Allah. Kita melangkah semakin cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah. Amin. Alhamdulillah. Para jemaah yang dirahmati Allah, saya sungguh bahagia hari ini. Karena atas usaha tok ayah kita, atas usaha ayanda-ayanda kita, nah atas usaha teman-teman kita, yang begitu semangat ingin menunjukkan kepada kita, melampiaskan, menzahirkan cinta kasih kepada Sayyiduna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal mereka baru kasih tahu saya, Ustadz, bagaimana kita nak sangat buat maulid. Kalau Allah sudah tunjukkan jalan itu tadi, lihat sebagaimana benar kata pengurusi majelis tadi, jadwal saya begitu jam pack begitu, kalau bahasa Indonesia ini, dia macet, merambat. 1 tahun full jadwal saya. Alhamdulillah, terima kasih. 1 tahun jadwal penuh. Sehingga kan di Singapura jadwal untuk saya sekarang ini disiapkan untuk 2015. 2014 tak ada kosong. Seharusnya malam ini merupakan malam istirahat saya. Malam sebenarnya ada Syama'il Muhammadiyah di rumah saya. Nah, Syama'il itu ialah keanggunan, kepribadian, cinta kasih Nabi Muhammad SAW. Biar kita tahu bagaimana cinta kasih Rasul SAW, bagaimana susuk tubuh Rasulullah, bagaimana perilaku Rasulullah, bagaimana gaya Rasulullah. Nah, seharusnya malam ini itu di rumah saya. Tanpa saya berikan ruang itu tadi, ketika diminta Ustadz, minta tolong, kita sudah ingin sangat melaksanakan majelis maulid. Saya bilang, ayo berangkat. Nah, tadi sewaktu mau keluar, siap-siap anak-anak ini, Ustadz, ada problem. Problem apa? Problem sound system. Saya bilang gini aja, senang. Nah, jangan terlalu formal. Tak ada kemah pun tak jadi masalah. Dudukkan saya di tengah-tengah. Kemudian anak-anak ini di depan, kita jamaah semua keliling kita. Kita buat something yang different. Nah, tapi mereka nak sangat, usaha betul, nak buat formal. Tak apa. Semangat nak buat macam dataran, tak apa. Dataran Taman Desa Mutiara. Alhamdulillah, semangat, takbir. Atas barakah tok ayah kita membawa diri kita. Nah, penghulu-penghulu desa Taman Desa Mutiara ini, semangatnya kecintaan kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau orang tidak ada rasa cinta kepada Rasulullah, maka dia tidak akan dapat melaksanakan majelis ini. Dan saya ingin beritahu, kalau orang tidak ada semangat rasa cinta, semangat berjuang, semangat jihad untuk melaksanakan majelis ini, untuk menzahirkan rasa cinta, maka tidak akan sanggup nak uruskan speaker, mikrofon dan sebagainya. Tapi semangat juang mereka, tak nak ngaku kalah. Pokoknya lantunan cinta kepada Rasulullah harus sampai. Biar macam mana pun, susah-susah, tak hidup pun, gasak dia, tukar, berapa kali tukar speaker. Alhamdulillah, saya ucapkan tahniah kepada engineer kita. Alhamdulillah, semoga suara yang sampai kepada jamaah semua pada malam ini. Nah,
yang diusahakan oleh bahagian PA kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memperdengarkan pula kepada mereka panggilan Rasulullah SAW nanti yaumil mahsyar. Sesungguhnya Rasulullah akan memanggil umatnya ketika Rasulullah bangkit di yaumil mahsyar. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada para malaikat, panggil Jibril, ya Jibril. Labbaika ya Allah. Siapkan, pergi ke muka bumi, cari di mana hamba aku yang bernama Muhammad, kekasihku. Bangkitkan dia dan siapkan semua para malaikat yasufu safan safa, beratur berbaris, sambut kekasihku. Aku nak tunjukkan rahmatku. Allah ingin tunjukkan rahmatnya. Ketika Sayyidina Jibril dan para malaikat semua sudah siap, dibangunkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang berlaku? Rasulullah langsung menyatakan bahwa, ya Jibril, ayyu yaumin hadha ya Jibril. Ya Jibril, ini hari apa ya Jibril? Hari apa ya Jibril? Kata Sayyidina Jibril, inilah yaumul ba'ats. Inilah hari kebangkitan. Hari ini, inilah hari Mahkamah Agung Allah Subhanahu wa taala yang Allah akan perhitungkan. Hari paling huru-hara sekali dalam keadaan kehidupan di akhirat. Maka Rasulullah langsung bertanya kepada Sayyidina Jibril, ya Jibril, aina ummati ya Jibril. Rasulullah bangkit saja daripada kuburnya, Rasulullah tidak pernah tanya aina Aisyah ya Jibril, aina Al-Hasan ya Jibril, wa aina Al-Husain ya Jibril. Rasulullah tidak tanya itu. Rasulullah tak tanya sama sekali aina Al-Khadijah ya Jibril, mana Sayyidatina Khadijah Ummul Mukminin ya Jibril. Tidak. Rasulullah tanya apa? Aina ummati ya Jibril, mana umat aku ya Jibril. Bapak Ibu, Rasulullah bangun saja, bangkit daripada kuburannya, langsung yang ditanya, mana umat aku ya Jibril. Sekarang saya nak tanya kepada kita semua, ketika kita bangun tidur dalam kehidupan kita, dah berapa tahun kita hidup sampai hari ini, siapa di kalangan kita yang di sini bangun aja tidur, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Bangun aja tidur langsung ingat Rasulullah. Bangun aja tidur langsung rindu kepada Rasulullah. Macam ada harapan. Ayo orang desa Mutiara, semoga mutiara ini hidup dalam diri kita. Mutiara cinta kepada Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai cinta itu hanya sebelah pihak sahaja. Apa dia? Cinta Rasulullah kepada umatnya, tetapi kita tidak tahu nak membalas jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Rasulullah SAW, kata Sayyidina Jibril, ya Jibril, ya Rasulullah, umat engkau masih lagi jauh di sana, belum dibangkitkan. Ya Jibril, bangkitkan umat aku. Aku terlalu rindu kepada umatku. Terlalu rindu. Rasulullah rindu kepada kita. Tapi apakah kita rindu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jadi malam inilah kita zahirkan kerinduan kita. Malam inilah kita zahirkan kecintaan kita. Malam inilah kita gemerlapkan rasa kasih kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam jiwa kita, dalam hati kita. Ketika Rasulullah panggil, apabila kita dibangkitkan di yaumil mahsyar, Rasulullah panggil, ya ummati, ya ummati, ta'alau ilayya ya ummati. Wahai umat aku, sini. Sini kembali kepadaku, mari sini bersamaku. Kenapa? Daripada aku, di sisi aku di sini ada perlindungan Allah Subhanahu wa taala. La zilla illa zilluh. Tidak ada perlindungan melainkan perlindungan Allah Subhanahu wa taala di yaumil mahsyar. Maka di sinilah mari bersama-samaku. Di situ engkau ada bahaya, ada matahari di sebelahmu. Lautan keringat, kamu akan tenggelam di situ. Kasihan aku melihatmu. Ya ummati ta'alau ilayya ya ummati. Wahai umat aku, mari sini umat aku, mari bersamaku. Rasulullah memanggil kita. Semoga kita mendengar panggilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanti di yaumil mahsyar. Hanya orang-orang yang mendengar panggilan Rasulullah yang akan datang kepada Rasulullah, yang akan melihat Rasulullah, yang mendengar suara Rasulullah. Di waktu itulah kita akan berduyun-duyun bersama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tentu rahmati Allah, semoga kehadiran kita pada hari ini
atas usaha daripada teman-teman kita di sini. Saya susah nak sebutkan PPP MM. Nah, saya tak tahu apa itu PPP MM, pokoknya sudahlah. Masing-masing tahu sendiri sudah cerita. Nah, dari panjang-panjang kita selawat lagi bagus. Ya. Innal quluba ilal habibi tamilu. Innal qulub habibi tamilu wa ma'i minka syahidun wa dalilu.
Saya tak tahu sama ada dapat dengar atau tidak. Nah, tapi ada teksnya kan? Boleh nampak teksnya? Ayo, kalau ada teks kita baca sama-sama. Kan? Saya nak dengar suara semangatnya para jamaah. Biar walaupun sound system ini kadang-kadang memang dia kadang dengar, kadang tidak. It's okay, tak jadi masalah. Tapi yang kita inginkan adalah semangat suara kita untuk cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Nah, saya nak dengar suara daripada jamaah. Boleh? Nah, kita lanjutkan selawat kita yang simple-simple. Kita ulang-ulang itu tadi, nanti apabila dah dapat kita cuba kuatkan lagi suara. Saya nak dengar suaranya. Boleh? Boleh? Saya tak dengar suaranya. Boleh? Muhammadun basyarun kal basyari. Muhammadun basyarun kal basyari.
jam 11. Boleh lagi 2-3 selawat boleh? Kalau kita balik nih pun apa buat? Tidur. Main mercon. Makan limau. Benar rahmati Allah. Mari sebelum kita lanjutkan ada 2-3 selawat. Saya nak bawa selawat yang mana dekat di hati jamaah. Semua yang ada, terutama penduduk-penduduk daripada desa Mutiara ini, dan ayanda-ayanda kita yang ada di sini, insyaallah. Semoga melekat selawat ini ke dalam jiwa kita, insyaallah. Balik-balik ini kita terus ulang-ulang, tengiang-ngiang, dan terus kita jadikan itu sebagai zikir. Nah, Ustaz, betulkah orang yang selawat ini semakin lama akan semakin dekat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Betul? Kenapa begitu? Coba kita perhatikan baik-baik. Yang perintahkan kita selawat bukan ustaz. Yang perintahkan kita selawat bukan Rasulullah. Yang perintahkan kita selawat bukan malaikat. Tapi yang perintahkan kita selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah langsung Allah Subhanahu wa taala. Dan sebelum Allah perintahkan kepada kita untuk berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah sendiri yang tunjukkan kepada kita bahwa aku berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa kata Allah Subhanahu wa taala yang selalu kita dengar? Bagi jamaah yang laki-laki pasti akan tadi yang laksanakan salat Jumat pasti akan mendengar khatib membacakan itu, kecuali mereka yang uzur syar'i, datang bulan. Yang laki-laki kalau datang bulan memang dah buang tebiat. Cuma ada 2. Kalau orang yang tinggalkan salat itu tadi ada 2. Yang pertama, dibenarkan untuk tinggalkan salat pasal ABC. Apa itu ABC? Bukan air batu campur. Allah bagi cuti. Masuk sampai bulan cuti, relax. Kalau suami kita ni balik bang tak sembahyang, Allah bagi cuti. Bagus bang. Dah lama buang tebiat. Satu. Yang kedua, gila. Orang gila tak wajib solat. Jadi kalau suami kita yang laki-laki yang belum ada isteri tak solat, confirm gila. Dan insya-Allah yang tadi tak sembahyang Jumat gila. InsyaAllah yang ada kat desa Mutiara, yang ada dekat sini semua tadi sembahyang Jumat. Kalau sembahyang Jumat tadi pasti dengar apa yang khatib menyampaikan. Kalau khatib sampaikan tadi dia tak dengar, confirm dia tidur. Apa kata khatib? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Biasa. Artinya orang yang berselawat kepada Rasulullah sedang mengikut perintah Allah Subhanahu wa taala, dan perintah yang luar biasa yang Allah perintahkan kepada kita tak sama dengan perintah-perintah yang lain, ialah selawat. Kenapa? Ini sering saya ulang. Sebenarnya saya nak mengulang ini tadi, saya ingin masukkan ke dalam hati saya sendiri, mengingatkan diri saya. Kepada saya lihat ada jamaah-jamaah Singapura, welcome to desa apa ni? Desa Mutiara. Orang-orang Singapura, alhamdulillah, sering mendengar apa yang saya ungkapkan. Sebenarnya saya nak masukkan ke dalam, Ustaz, ini siaran ulangan. Tidak, saya nak masukkan ke dalam diri saya biar ini menjadi pesan seumur hidup saya. Tak ada satu pun perkara yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita tapi Allah buat. Allah perintahkan solat. Allah perintahkan kita solat. Aqimis solah, dirikan solat. Tapi Allah tak solat.
Allah perintahkan kita sembahyang, Allah sembahyang tak? Dah buang tebiat, Allah sembahyang, Allah sembah siapa? Lihat, Allah perintahkan kepada kita untuk zakat. Allah zakat ke tidak? Tidak. Allah perintahkan kepada kita puasa, Allah puasa ke tidak? Tidak. Allah perintahkan kita buat haji, tapi Allah buat haji ke tidak? Tidak. Tapi Allah perintahkan kita selawat. Sebelum Allah perintahkan kita selawat, Allah declare dulu. Allah buat satu statement yang sungguh luar biasa. Apa kata Allah? Innallah, sesungguhnya aku Allah. Innallaha wa malaikatahu, dan semua para malaikat-malaikatnya yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. Selepas Allah bilang aku berselawat, para malaikat semua berselawat, baru Allah turunkan perintah. Jadi orang yang berselawat adalah orang yang sedang berada bersama para malaikat. Dan kita malam ini, yakin atau tidak, nampak atau tidak, kita sedang dipeluk, didakap, diselimuti dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Sesungguhnya semua yang hadir adalah ahli-ahli syurga. Amin. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, sebelum kita bangkit daripada tempat duduk kita, sebelum kita bangun berpindah daripada tempat duduk kita, kita telah diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala segala dosa-dosa kita. Allah telah capaikan segala hajat-hajat kita, terutama kepada mereka yang berada di desa Mutiara ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala lepaskan kesulitan-kesulitan mereka. Allah melepaskan segala problem-problem mereka. Semoga Allah Subhanahu wa taala perluaskan rezeki-rezeki mereka. Insyaallah lagi 3-4 tahun mereka tak akan tinggal lagi di sini. Amin. Kenapa? Mereka akan tinggal rumah-rumah di villa Adahai. Nah, di banglo Adahai, insyaallah. Amin. Dengan berkat selawat, tapi dengan syarat apa dia? Rajin selawat. Kalau rajin selawat, maka Rasulullah SAW sudah mengingatkan, barang siapa yang setiap harinya berselawat kepadaku 100 kali, wajib bagi dia untuk dikabulkan segala doanya. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. 100 kali daripada kita karaoke. Karaoke berapa jam kalau karaoke kat sini? Setengah jam. 4 jam? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. 4 jam. Sedangkan selawat itu 100 kali. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Jangan panjang-panjang, kita ambil pendek-pendek aja buat untuk yang baru, awal-awal. Nah, tak sampai 10 minit kita sudah selesai 100 selawat itu tadi. Maka selepas selawat minta, ya Allah, Ustaz Syafi tadi bilang, ya Allah, dalam majlis selawat Engkau akan kabulkan doaku, ya Allah. Maka tunjukkan kepadaku selawat aku ini Engkau telah sampaikan kepada Rasulullah. Aku rindu kepada Rasulullah, aku telah ikut syariatmu, aku telah ikut perintahmu, ya Allah, berselawat bersamamu dan para malaikat-malaikatmu, ya Allah. Maka kabulkan doaku, ya Allah. Aku tadi dah selawat 100 kali, ya Allah. Allah itu Maha Rahman, pasti Allah akan kabulkan. Ingat, Allah tidak akan berikan apa yang kita minta, tapi Allah akan berikan apa yang kita perlukan. Kadang sesuatu yang kita minta sebenarnya kita tak perlukan. Contoh, saya ini telepon sana sini. Agak-agak kalau saya minta, ya Allah, dengan selawat aku, ya Allah, Kau hadiahkan aku kapal terbang, kan senang, ya Allah. Tak payah nak pergi airport, tak payah nak nak sibuk kena tunggu apa semua. Ada kapal terbang sendiri kan senang. Allah tak akan berikan apa yang saya inginkan, tapi Allah akan berikan apa yang saya perlukan. Kenapa? Keinginanmu tidak semestinya akan menyenangkan dirimu. Bayangkan kalau Allah bagi saya kapal terbang, saya nak parking dekat mana? Ayo. Tak bingung. Saya tinggal dekat Sri Austin. Kemudian selepas itu nak parking kat mana? Tak pecah semua kereta orang. Tak meletup nak mendarat kat situ. Allah bilang akan menyusahkan engkau, Syafi. Maka apa yang kau inginkan aku tak kasih, tapi aku berikan apa yang kau perlukan. Apa dia? Engkau memerlukan kerana kemudahanmu untuk berangkat pergi satu tempat ke satu tempat, aku berikan kau kesenangan untuk berangkat ke sana. Dan rahmati Allah. Jadi berangkat, bayangkan saya sampai hari ini daripada rumah saya yang ada di Singapura, parking rumah saya sampai di sini
Sampai di mana di rumah saya yang di Sri Austin ini tidak akan pernah lebih daripada 45 menit. Sudah 4 tahun. Dan average biasanya 35 menit. Keluar parking sini sampai parking rumah saya 35 menit, aman, damai. Ustaz kan jam? Tak tahulah, orang bilang jam, bagi saya tak jam. Allah bukakan jalan, mempermudahkan. Tuan-tuan rahmati Allah. Ini dia, ini yang kau perlukan Syafi. Nanti kalau aku kasih engkau kapal terbang, kat mana kau nak pam tayar kapal terbang? Ayo. Kat mana kau nak beli minyak kapal terbang? Petronas tak jual. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, akan menyusahkan diri saya, kan? Jadi Allah akan berikan sesuai dengan keperluan kita, bukan keinginan kita. Minta silakan, kerana Allah bilang, "Ud'uni astajib lakum." Kau minta aku kasih, tapi aku akan kasih sesuai yang kau perlukan. Jadi tuan rahmati Allah, insya-Allah kita kesian kepada penduduk yang ada. Jamaah Singapura nanti kalau balik nih, jangan terus balik. Besok kan cuti kan? Public holiday. Singgah-singgah sekejap. Tanya dengan jiran-jiran dekat sini, boleh tak saya nak tengok rumah Kak? Rumah teman-teman kita. Saya dah masuk. Saya dah antarkan habuan waktu Ramadan dulu. Ya Allah, kesian. Ada yang anak, ada yang adik-beradik, berapa orang yang cacat itu? Adik-beradik semua. 4 orang cacat semua. Cacat tapi boleh berdikari. Luar biasa. Saya tanya, kat mana dia tidur, dekat mana dia masak, dekat, ya Allah, kesian tuan-tuan yang dirahmati Allah. Semoga Allah memperluaskan rezeki mereka nanti insya-Allah. Allah berikan kehidupan yang lebih sempurna. Kalau Allah tidak berikan di dunia, yakinlah disebabkan keimanan mereka kepada Allah, Allah akan kasih kehidupan dan rumah yang luas di akhirat nanti insya-Allah. Amin. Bapak Ibu rahmati Allah. Ada sedikit oleh-oleh yang saya ingin berikan sebelum kita balik ini. Siapapun di kalangan kita pasti akan ada dosa. Pasti akan melakukan kemaksiatan karena kita tak terlepas daripada dosa. Kita bukan maksum sebagaimana Rasulullah SAW. Kita pandang, tengok aja perempuan cantik, cantik pula budak desa Mutiara ni ya. Tak sangka miskin-miskin lawah pula. Kalau aku dapat jadi menantu ni cantik pula, tapi kalau jadi menantu tak cantik, jadi isteri aku lagi cantik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Maksiat mata. Kemudian maksiat telinga. Ini sekali-sekali malam ni aku nak tengok lah macam mana selawat ni, sedap ke tidak. Tak sedap lah, lagi bagus dangdut lah, lagi sedap lagu Hindustan lah. Macam mana lagu Hindustan? Kita karaoke sekejap. Zaharan dinul mu'ayyad bidurin nabi Ahmad. Zaharan dinul mu'ayyad bidurin nabi Ahmad. Ya hadana bi Muhammad, ya hadana bi Muhammad.
karaoke, selawat lagi bagus. Tuan-tuan, maksiat telinga lebih senang apabila hati kita tertutup. Kita lebih senang mendengar yang bukan selawat, yang menuju kepada Rasulullah. Tak kisah nak lagu apapun terserah, kerana Rasulullah senang dengan suara yang indah dan kemudian dengan lentok lagu yang indah. Justru itu di antara sahabat-sahabat Rasulullah yang sering Rasulullah perintahkan untuk mengumandangkan sesuatu, ada berapa sahabat. Kalau yang bagus azannya, Sayyidina Bilal bin Rabah. Rasulullah suka apabila Sayyidina Bilal bin Rabah untuk azan suaranya. Apabila baca Quran yang ada lento, ada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud untuk membaca Al-Quran. Kemudian selepas itu Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib menyampaikan puji-pujian kepada Rasulullah. Rasulullah senang. Daripada kita, engkau bagai air yang jernih. Sambung. Dalam, memang berdebu semua. Daripada kita karaoke, baik kita selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Baik kita ada maksiat mata, maksiat telinga. Ya Allah, yang mulut kita zikirnya cacian dan makian. 10 perkataan keluar, 1 maki. 10 perkataan keluar, 1 maki. Dah jadi zikir. Ya. Maka kita rubah itu. Baik, kita memang tidak terlepas dari dosa, maksiat, kebatilan, kezaliman dan kemungkaran. Ustaz, apakah saya ini layak untuk masuk ke syurga Allah? Ketahuilah, rahmat Allah itu lebih luas, pengampunan Allah itu lebih luas daripada kemurkaannya. Apalagi dengan kecintaan kepada Sayyiduna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, kita adalah umat Nabi Muhammad yang dikasihi, yang dicintai oleh Rasulullah. Ada oleh-oleh yang ingin saya berikan. Apa dia? Berkenaan dengan ada seorang pemuda di zaman Nabi Musa alaihissalam. Ini sebagai oleh-oleh kepada teman-teman kita yang di sini. Ada seorang pemuda di zaman Nabi Musa yang kerjanya main judi. Tiap hari judi. Pagi kerja, petang tak balik rumah, meja judi. Petang kerja, malam tak balik rumah, meja judi. Pokoknya judi dah jadi pakaiannya. Kalau dah duduk dekat meja judi, makanannya, sarapannya, minumannya tidak lain arak. Kalau sudah ketagih dengan arak, mabuk, pukul orang, bunuh orang. Kalau dia kacau perempuan, ada suami, daripada istri yang diganggu, dibunuh suaminya, kemudian dirogol istrinya. Tiap hari kerjanya itu. Kerjanya judi, minum arak, pukul orang, bunuh orang, rogol perempuan. Luar biasa. Semua orang kampung benci dengan dia. Semua orang di negeri itu tidak senang, dan dia paling populer dengan kejahatannya. Datang Nabi Musa alaihissalam berdakwah, tak jalan. Tapi anehnya, orang ini ada sesuatu yang kadang-kadang buat dia termenung. Hari demi hari, semakin kuat arak yang dia minum, semakin banyak orang yang dibunuhnya, teraniaya dengan sikapnya itu tadi. Ujung-ujung akhirnya dia meninggal. Ketika dia meninggal, tak ada satu orang pun yang ingin mengurusnya. Semua orang menganggap dia adalah pemuda yang paling jijik di kampung itu, yang paling kotor di kampung itu, tidak layak dikebumikan. Biar anjing saja yang makan dia. Apa yang orang kampung buat dengan pemuda itu? Dia buang pemuda itu tadi di tong sampah, dipenuhi dengan lalat, dikeromon dengan anjing dan sebagainya. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala panggil Nabi Musa alaihissalam di Wadi Tua, di Tutsina. Nabi Musa naik. Ya Musa, pergi berangkat engkau di kampung itu.
Di tempat tong sampah itu ada seorang manusia pemuda yang tadi dilemparkan oleh penduduk kampung itu tadi. Pergi, bersihkan dia, kapankan dia, rawat dia cantik-cantik, kebumikan dia. Nabi Musa ikut perintah. Akhirnya Nabi Musa berangkat. Ketika Nabi Musa datang, penduduk situ terkejut. Ya Musa, engkau datang. Dia menyambut Nabi Musa dan sebagainya. Nabi Musa bilang, aku datang ini bukan kerana kamu semua. Aku datang ini atas perintah Allah untuk membersihkan pemuda yang kau campak dekat tong sampah itu. Hai Musa, biarkan dia, biar dia dimakan anjing. Kenapa? Hidupnya terlalu keji, kotor kehidupannya. Banyak orang yang teraniaya disebabkan dia. Biarkan dia Musa. Kata Musa tidak. Nabi Musa tidak hiraukan apa sebabnya. Yang Allah sudah bagikan itu tadi. Yang awalnya Nabi Musa pun heran. Nabi Musa perintahkan, ayo bersihkan. Sudah bersihkan, sudah dikemaskan, sudah dirapikan, sudah dikapankan, cantik apa semua dikebumikan. Selesai. Kemudian Nabi Musa datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, aku sudah laksanakan perintahmu. Ya Allah, pemuda itu tadi jahat, pemuda itu keji, pemuda itu kata orang kampung semua adalah orang yang paling tidak baik. Tapi kenapa kau perintahkan aku mengangkat dirinya begitu mulia sekali, ya Allah? Sedangkan semua orang bilang dia keji. Apa jawab Allah Subhanahu wa taala? Ya Musa, apa yang engkau tidak tahu, apa yang orang-orang kampung tidak tahu, aku telah mengetahuinya. Dan aku lebih maha mengetahui. Kata Nabi Musa, ya Allah, apakah kelebihannya sehingga engkau perintahkan aku untuk mengurusnya sebaik itu, sedangkan kehidupannya dalam penuh tidak baik? Apa kata Allah? Hai Musa, ketika engkau membukakan Tauratmu, kitab Taurat yang aku berikan kepadamu, kemudian selepas itu dia mencari kitab Taurat itu tadi. Ketika dia melihat kitab Taurat, pemuda yang jahat itu melihat kitab Taurat yang kau bacakan itu tadi, dia akan termenung melihat nama yang ada pada dalam kitab itu tadi. Pada ayat yang ada dalam kitab Taurat, namanya Ahmad. Ketika dia lihat nama Ahmad itu, dia terasa ini Ahmad bukan Nabi Musa, tapi ada sesuatu yang spesial pada Ahmad ini tadi. Siapakah dia? Aku tak faham tentang ayat ini, tapi aku suka sangat dengan nama Ahmad ini tadi. Apa dibuat dengan pemuda itu dengan nama Ahmad yang ada dalam kitab Taurat itu? Diciumnya. Siapa Ahmad itu? Dalam kitab Taurat dijelaskan kepada Musa akan datang di akhir zaman seorang nabi daripada keturunan Bani Ismail bernama Ahmad, Muhammad. Maka pemuda yang jahat itu tadi, dia suka mencium. Tiap kali dia buka kitab Taurat, dia akan mencari nama itu dan dia menciumnya dengan penuh kasih sayang. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, disebabkan dia cinta dengan nama Rasulullah, dia cinta dengan namanya Muhammad Rasulullah, maka aku bersihkan dosanya karena kecintaannya. Maka Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kita yakin siapa yang di sini tidak ada dosa, angkat tangan. Ayo. Semua kita ada dosa. Hatta saya sendiri penuh dengan dosa, gelumang dengan maksiat, kebatilan, kesaliman, kemungkaran. Disebabkan kecintaan kita kepada Rasulullah SAW pada malam ini. Sebagaimana umatnya Nabi Musa itu Allah hapuskan dosa-dosanya, padahal dia penuh dengan kejahatan, disebabkan cuma sekedar suka dengan nama Ahmad itu tadi dan dia menciumnya. Maka kita yang sentiasa menyebut-nyebut nama Rasulullah dan ada rasa cinta dalam hati kita dengan nama Rasulullah, semoga Allah Subhanahu wa taala membangkitkan kita dengan Rasulullah SAW di yaumul mahsyar, dapat minum daripada tangan Rasulullah di telaga hautnya insyaallah, dan rahmati Allah di telaga kautsarnya. Bapak Ibu para jemaah rahmati Allah, coba kita perhatikan, kalau umat Nabi Musa yang tak pernah kenal dan ini bukan umat Nabi Muhammad, Allah boleh ampunkan dosanya, apalagi kita. Tapi coba kita perhatikan baik-baik. Abu Jahal itu ada tak di depan Rasul? Tapi kenapa Allah tak ampunkan dosa Abu Jahal? Abu Lahab ada di depan Rasulullah. Rasulullah di depannya berdakwah di depannya.
Kenapa dia tidak dapat pengampunan Allah Subhanahu wa taala? Disebabkan tidak ada rasa cinta. Tidak ada cinta kepada Rasulullah, memusuhi Rasulullah. Orang yang memusuhi Rasulullah, orang yang memusuhi majlis ini adalah orang yang Allah tidak akan ampunkan dosanya. InsyaAllah semoga kita semua orang-orang yang sayang dengan majlis-majlis Rasulullah SAW, majlis yang di dalamnya mengulang-ulang menyebut nama Nabi Muhammad SAW, kekasih Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita diangkat menjadi kekasih Allah Subhanahu wa taala disebabkan Sayyiduna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta kucing pun nak selawat juga. Dia sampai kat sini kasih. Apa dia, Ustaz? Sudah cukup. Nasi pun dah dibagikan, kita pun dah lapar. Jadi sambil-sambil selepas ini bagi yang nak makan jangan tercekik aja. Ya, dalam keadaan gelap di belakang itu tadi. Mari kita ambil 2 selawat. Tapi saya nak jamaah nanti baca bersama apabila ada selawat yang kita tahu. Salatun bisalamil mubin, bisalamil mubin, linuqtatin ta'in, ya amin. صلاة بالسلام المبين لنقطة تعين يا saksi di depan Rasulullah. Inilah tangan yang nanti akan menimbulkan cahaya kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا فضجت الملائكة لله تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله ولما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق فدعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر صلى الله
rasa mikrofon dan speaker kita pun dah penat. Dah nazar, dah tak boleh tahan lagi. Dah dia bilang bukan hanya orang yang ngantuk, speaker dan mikrofon pun ngantuk. Jadi insya-Allah kita sampai di sini dulu pertemuan kita. Walaupun delivery of energy sound itu tadi, the sound energy tidak sampai kepada kita, tapi jangan lupa energinya Rasulullah SAW akan tetap masuk ke dalam lubuk hati kita. Walaupun suara itu tadi disebabkan tidak dapat menampung banyaknya mikrofon, tak sampai ke belakang, tak sampai kepada kita, tetapi jangan dihiraukan. Ketahuilah sesungguhnya cahaya Rasulullah SAW itu telah masuk sampai ke lubuk hati kita. InsyaAllah pulang dari sini kita akan membawa cinta kasih kepada Nabi Muhammad SAW yang luar biasa. Semakin melekat hati kita dengan kasih sayang Nabi Muhammad, mencintai Rasul dan dicintai oleh Rasulullah. Semoga kita yang memohon keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah ampunkan segala dosa-dosa kita. Kita yang memohon hajat, yang ada di sini semua yang sakit, semoga Allah Subhanahu Wa Taala sembuhkan sakit-sakit insya-Allah. Yang punya hajat, semoga Allah kabulkan hajatnya. Hajat di dunia dengan segala kemudahannya, hajat di akhirat dengan pengampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah sebagaimana kita berkumpul pada malam ini dibawa oleh tok ayah kita, ayahanda-ayahanda kita yang ada di sini. Semoga kita dikumpulkan juga bersama junjungan Nabi Muhammad SAW nanti di yaumul mahsyar. Ya Allah, semoga kita mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala disebabkan kecintaan kita kepada Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyyah wa ila jami'il salihah. Nas'aluka ya Allah fataqabbal bijahi Sayyidina Rasul bijahi Taha Rasul. Allahumma ya nur, Amin. Allahumma ya nur, Amin. Allahumma ya nur, Amin. anta nurus samawati wal ard. Amin. نور قلوبنا آمين. ووجوهنا وأجسادنا وقبورنا ولحادنا وأولادنا وعائلتنا بنورك وبنور النبي صلى الله عليه وسلم، وأتمم لنا نورنا يا نور، وأتمم لنا نورنا يا نور، فبارك لنا بحق النور بجاه مصطفى رسول. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك يا الله، اللهم نور قلوبنا بنور علومك يا رحمن، اللهم نور قلوبنا بنور وجهك الكريم، اللهم نور قلوبنا بنور القرآن العظيم، اللهم نور قلوبنا بصلوات على نبيك الكريم، اللهم نور قلوبنا بنور النبي صلى الله عليه وسلم، اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، ونور قلوبنا بنور الإسلام، كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا رزاق ذو القوة المتين. اللهم يا فتاه يا عليم افتح علينا أبواب رحمتك، اللهم يا فتاه يا عليم افتح علينا يا الله أبواب الأرزاق، وافتح علينا أبواب الصحة، وافتح علينا أبواب البركة. اللهم يا فتاه يا عليم افتح علينا أبواب العلوم، وافتح علينا أبواب الأسرار، وافتح علينا أبواب الكرامة. اللهم يا فتاه يا عليم افتح علينا أبواب الحكمة، وافتح علينا أبواب الحقيقة، وافتح علينا أبواب المعرفة كما فتحت فتوح العارفين، وفكهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Bapak Ibu rahmati Allah, terima kasih di atas segala perhatiannya. Mohon maaf kekurangan. Terima kasih kepada pihak penganjur, terima kasih kepada tok ayah kita, terima kasih kepada ayahanda-ayahanda kita di sini insyaallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala terus menguatkan kecintaan kasih kita kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Jadi sebelum kita kembalikan kepada pengurusi majlis kita, walaupun tidak suara tidak sampai ke sana, saya tahu di sini banyak wong Jawa yang memang berasal daripada Jawa. Tak tahulah, tak kira Jawa Kangkar ke, Jawa Tebrau ke, Jawa mana ke. Ayo mari kita sama-sama menantunkan kasih kita kepada Rasulullah. Sebelum saya serahkan mikrofon ini kepada pengurusi majlis, sambil kita makan-makan itu tadi, yang nak balik dah boleh balik, yang nak berkenalan dengan penduduk desa Mutiara, Taman Mutiara ini, silakan. Nak pergi tengok rumah mereka pun insya-Allah boleh. Rahmati Allah, kita ambil satu lagu Jawa yang dengan selawat kita kepada Nabi Muhammad SAW. Padang bulan